Boromni thuyo kakrang kormo kufur hunma musa pali kere jesa dofa eba hodni borok fon engde thile kesakno dofa hoda political party slajangma bai thuni pali slajage thengya pia baksha samu shidra tanairo dofa ni thuino political party ni pali shlei party ni mungno hamya khanya nai tongma nujage tongkha tabo srang jatini reporter Ajit Deborma bujagmono toyoi Tini June tani checha salmare sangrong salo youth IPF ni bakhakte thangnai kidok salmare bo srangjati koktuma chileni koktume Ajit Deborma no samushita tamero bui buthana namono chelamu phunuka bunairam ongkha Ramendra Deborma bufa Shandi Deborma kami halodia Probit Deborma bufa Budia Mohan Deborma kami jakmagat rangel hatai borno karibo tebo pal khlai osalo Ajit Deborma no bunakha Logiwo Ajit Deborma ni pangtoma basi yogi manchu haike bui thajaki Pati mene koktoma awai nugu Youth IPFT Telangana Divisional Committee ni President IPFT Khoi District Committee Member Govinda Hori Jomatia koktum ni bisingte buskango phai khorang tisaka koktumne Ajit Deborma mungsha party bai gadalja kare BJP IPFT CPIM Congress joto political party ni koktumano phunugo phia chaya hamya angai tongmona srangjati koktumni bisingte phunugmane bage baksha samusidra khanerung samusidra no koktumni bisingte phunujangmane bage no bujakha ne shaka IPFT bodolni khoi hangkor Telangana Divisional Committee ni Youth IPFT ni kasko Govinda Hori Jomatia Like Hambai, ini 18 tarik Jun 2020 sangrong salba isibani salo ini kokya hai mohai thangnai 16 tarigo mangya kami area go sini takuk Ajit Deborma surangsati channel ni ngai kothma thumnai anumanik sara tinta go je samsitra tangnai rok bono attack khaikha ba bukha tokha khnai ang khobor mankha Angke boni bangai ang mia 17 tarigo boni nukungo thangkhalo logeno kintu ba bobai malai malia bo hospitalo thangjak ni bangai angke haini bangai ang belaikena sagani musugo tini ma hai got nang laimarok je surangsa tini je boron ganang sini Ajit Deborma bo proksa media bo kuno political bai kringjak krei kuno rajniti bai bo kodaljak krei bo IPF phangthung BJP phangthung CPN phangthung bo koi digi bo baiduk lagi saya ekta khe je saya je hamya je samung tangmani o kognotigi ni bo bisiba prosar khaiye ba bo TV surangsati go bo phunugo nge ang khakau kisu borok rok mane je samung hamya khaiye je boni je TV go je rojakmani abono saya ingjakmani bangai abo gotnang khanhani ang makhakau nge ang khnakha Probit Deborma tei Romen Deborma tei boni logigo prai 6-7 jona tong hone ang khanago broni netrite bono attack khaikha ingke miago mungya kami thanago ba PSO FR khaijakha gang tini ni bisingo thanago thangnai bono loglegone borona arrest khaigani ingthong ingke jodi khai angke sini Youth IPFT Telangana Divisional trop theke soba kotor ungkhanai jodi borono daiti romya ingke Gahai ni bangai ang joto sini tirpa hasteni joto takokte khusnang sagani musugo abo hai samsitra tanglai marok blaikena saya sini dofarokte bukluknai gahai ni bangai ang sagani musugo je samsitra tanglai no daiti rongani bangai ingke joto tirpa hasteni bororok jeng joto thansak lagi abo hai samsitra tangmano jeng kasonga nangnai gahai ni bangai sini takuk Ajit Deborma tabuk blaikena hamyabo klaijak thongarok klaijak gahai ni bangai jeng sini IPFT trop theke jeng bono nainai bahai khaima subagani bangai ingke ang tini ni bisingo hai no hai bo malaigani thangnai asum IPFT ni adong Govinda Hori Jomatia tebo shaka tumung samushitra khainai rongno romya hangke Youth IPFT financial kotor joba khainai te samushitra khainai rongno ti prasad thamja khlai kasna nangnai tanibo hastri rogorono kokasar kha